Мендік сезім, махаббаттың көктемі. Мендік арман, мейіріңнің жеткені. Сезімімді қанатына қондырып көңілімнің саған ұшты кептері. Еркек ақыл, бағынбадым ол заңға. Сені жаным, көп іздедім сол жазда. Күлімдеші ұсынайын қолыммен жүрегімді, өзің жайлы қол жазба. Естеліктер ес ішінде жаңғырған, ол да гүлде баққа айналды жаңбырдан. Қиялдағы елесіңді қуалап мен ақынмын, дүниені қаңғырған. Белгіленді бұрынғыдай күтпесің, бәр осылай бітсін шенді біткесін. Баянына жет алмаған бақыттың аяғына қоя салшы нүктесін.